Ang sabi da kay kan mga gugurang, bawal daan magkakan nin nakahigda. Oh. Pero anday nin daaram, ay mas masiram magkakan sa higdaan. Sa sobrang siram ko magluto, baka pag nasiramang kakan mga luto ko, baka pati ako. Kakanon mo. Inida po mga panggang istorya ni Painarding. Si Painarding da mga pangga, binawen inin buhay si Painarding por dahil napabayaan. Sarong beses, yaon sa sugalan day ini mga pangga si Painarding, nagsasakla day ini. Tuminaya da siya sa sakla mga pangga nin hading bastos. Baga ano daw, nagkadiskusyonan sindakan bangka mga panggataan na sabi kan bangga, tuminaya ka nga sa oros. Tapos, miling luminuwaso hading bastos, masabi ka, dumang ka tuminaya, ay day ka matama, digdi, ikan tatama, adig. Hanggang sa nagka-rumble da duman mga panga, nagka-riot da. Makamurumundong bareta, nasaksak daw ito si Painarding. Pati uli na da si Painarding mga pangga, nagkatok siya duman sa harong ninda, pasiring na dumang kimisis niya. Sabi ni Painarding, gum, abri ako. No. Abri ako, agom, tami mga tama ako. Ang sabi da ni Mrs. ni Painarding mga pangga, ay salamat agom. Tuminama ka manggiraray sa sakla. Sabi ni Painarding, ata bako agom, bako ako sa sugal tuminama. May mga tama ako ning may mga saksak. O, di nga niyan, si Mrs. niya nasiribot naman, nagkasiribot na, in-emergency ito si Painarding, dinara sa ospital. Pag-abot pa duman sa ospital mga pangga, medyo minalas-malas pa pag-abot sa ospital. Kadakulong pasyente, dakulaw na ospital. Ang agrangay naman ngayon ni Painarding mga pangga, tada siya piga-asikaso kan doktor. Ang sabi ni Painarding, Dok, inuta na nga ako, Dok, na emergency, ini mauubos na ang dugo ko, nag-uurula na, mauubos na. Oo, yan, so kasabayan ni Painarding duman, itong nag-LBM, itong nagda-diarrhea, mga pangga, sumakulog ang tulak, sige ang jebs, sige ang shudo, sige ang kunyang. Oo, yan, so doktor man mga pangga, napabayaan ito si Painarding. Sabi ka so doktor, okay lang ngayon, Painarding daw maubusan kaning dugo. Takadakulong kita dyan dugo. Pwedeng salinan iyan. Ang problema, ining nag-LBM na ni, ini may diarrhea. Kung maubusan inining jebs. No. Paano tayo ni masanglia? So dugo, kadakulong kita dyan, stuck ni dugo eh. Oo, okay lang na maubos yan. Ining nagsesada. Paano kung maubos ini? Paano tayo? So ba ng lesson kayo ito, binawian in buhay si Painarding por dahil napabayaan. Ngay dako lang pagiromdom sa satuya gabos. Dahil ta pagpabayaan ang satuya mga sadiri, asin atamanon ang satuya mga salud. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas, sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, dahil nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?